kwawe. Unasema kwa pale. Leo hindura badilisha kuza kuja mu ijuru. Hanyuma uzoze mu ijuru kuko nico cyifuzo cyawe. Maana ndio matamanio ya hindura badilisha kamere y'umubiri. Tabia ya kimwili. Maana yo mu ijuru. Wewe Mungu wa mbinguni. Aliyawafisi Panawa ndio. kamere ya maisha. Tabia ya maneno. Atanguye kuba. Akianza kusema. Atanguye kuba. Akaanza kusengenya wengine. Yesu mwami w'abantu. Yesu Bwana wa abandi bakorana wengine baje kurondera mpemu yawe. Wanaenda kuja utadao. Ariko wewe wahari. Lakini kwenye abari karavuga abantu. Yesu anasema wewe. Naho kuzutwa gusa. Hata ufanye atatangura kuvuga ngo ehujya nawe. Ona nawe. Ehujya nawe. Ona ule. Narishimye. Anajinsi. Ingabirira. Anajinsi. Nabo barerekwa. Ndio nabo barayishimirwa. Nabo baririmba neza. Nabo baravugishwa. Tabia ya kimwili. Pamoja. Tabia ibyaha bitihanwa. Zambi sio tubiwa. Ibyaha bitihanwa. Zambi sio tubiwa. Yesu wewe. Ni wabona umuntu aje kwihana kamera. Bwana mtu anakuja kutabia. Anasema ninayo tabia. Tabia ya wivu. Tabia ya wivu imeingia ndani mwako. Unaweza kuwa mtu yagenda wewe imani. Unajua huyu mtu ametembelewa na Mungu. Aiko. Nziko. Wivu. Maana yo Mungu wa mbinguni. Bose barayuzuye. Wote wanajua. Abatari bake barayuzuye. Wote wanajua. Uyu munsi woheza ni kwa leo kubarikiwa. Bakabona wambaye. Wanavaa vizuri. Nzigira basya. Wivu na wachuki. Tabia mbaya. Yesu atusaidie. Tabia. Biblia Maria mwana ananiambia watu wote wafisio kamera. Wanao tabia. Watu wa mishuru hawataona mbingu. Hadi watu kama liko yote. Tunajua kwa Biblia mbili. Wanapanda. Wanatoa. Yesu wewe. Bwana tusaidie. Na Mungu anabasaba. Na tani wa Mungu yinjire. Ububiko aingie katika hazina yake. Atafute tabia yake. Atafute tabia. Kamera yanje. Aseme tabia zangu ni hii. Shama mu buzima. Mimi kwa maisha. Nalifise kamera zibiri. Nilikuwa na tabia mbili. Kamera zibiri. Tabia mbili. Zibiri. Tabia mbili. Iya mbele. Tabia kwanza. Narashabura. Nilikuwa na hasira. Hengo. Ya mshanga ya kwa upeshi. Ariko nari narasemze kandi. Lakini kamera nzoyijane he. Itanipeleka abana bise kamera nilikuwa na tabia ya hasira. Ndavuga ngoma. Nikasema mburandure kamera. Sema ngoi sanje zose winjize mu yindi mpero. Pengine roho kwa nima. Hii ni tembelewa na Mungu. Hallelujah. Amen. Narafasha mafungo. Ndiko narogera kamera. Nilikuwa tafutia kugira ngo ndayirandu. kusudi ni ngoe. Abantu benshi cyane. Watu wengi sana. Bari hano. Wako hapa. Bafise kamera. Wanayo tabia. Ariko ntirapfa. Lakini wasi. Kenshi na kenshi kamera. Mara nyingi. Irabika gusa. Tabia na sinzia. Kamera nk'ipu. Inakuwa kabila sinzia. Abana kantu gato. Ikirabu. Inaamuka. Kamera. Tabia mukosa. Tabia. Mugabo n'umugore. Mume na mke. Kamera y'inzuzi. Tabia ya mke. Intambara. Vita. Hakuna kuvumilia wengine. Wewe ndio Nibo babikoze. ni wewe tena. Nasuzuguye. Unanisahau. Uburenganzira bwacu. Ndio. Mbere. Tabia. Najua leo. Amini ni chache kabisa. Najua vizuri. Tabia. Tabia. Yesu Bwana. Tabia. Biblia ya Maria. Mungu mwanamke. Mungu mwanamke. Ujanashwe na mbele. Mungu mwanamke. Ndio mtazoshitsa. Sio kwa mtakatifu. Tamaa zenu za mwili. Tamaa. Tamaa. Tabia. Hao wapise kamera. Pana watu wanao tabia. Wapise kamera shabu. Sija hasira. Kimana nafasha tuseme. Siku moja nikapata tuseme yule. Nikamkumbita. Nikampiga. Hapo nje. Karibuni nimuue. Kwa ajili ya hiyo tabia hasira. Nikamjana hapo kilomita. Nikamwona kilomita. Nikamuohela mwisho. Nikamfungia kwa usiku. Nikamusingayo. Nikamwacha huko. Nikarudi nyumbani. Umba kamera shabu. Unasikia tabia hasira. Hapo kilomita. Asha kwa kilomita kama kule. Usiku. Mungu atuchunge hiyo tabia.
tabia. urandue kamere. Ondoa hizo asili ya tabia. Ananiambia Ameniambia abantu bose bari hano watu wote wako babarire Waambie. ari ababoshwe walioyafanya kamere mbere kugira ngo bayirandure niba bagomba gutabaho. kama wanataka kusaidiwa Mungu yera Roho kugira yinjire muri wewe usilenge na mafuta. randura kamere mbere. Ngoa hiyo tabia. Yesu mwana. Dusomere haha Tusomee ile fasi. subira inyuma gato Rudi nyuma kidogo. subira gato. Ibihumanya ibintu bihumanya Ya unajisi. Ivyiso n'inke. iso n'inke Mambo ya haibu. baturindire gato Subiri. kamere mbere Tabia. n'isaha Na hiyo wakati. ariyo bafise kamere mbere Hiyo tabia. iso n'inke Ya haibu. iyo bakoranye Kama watu usanga bavugira ishegu gusa. sana sana kama mabaya. Amatelefone yabo arimo Simu zao. ibintu by'ubusambanyi Katika mambo ya kamere mbere yarase gupfa. ukatili. kamere mbere yarase gupfa. Hiyo tabia. ubushakanyi Uzinzi. cyangwa umuntu agenda afise icyifuzo muri ubushakanyi umugore arenganye umugabo akamubaraba umukobwa arenganye umusore akaraba yiwe araba ubwo ni ubushakanyi. Abagabo bagira ubushakanyi abagore bagira ubushakanyi. iyo ni kamere mbere arasenga kamere mbere ukivuga kamere nshuti yawe. Endelea. Gusenga ibigirwamana. Uburozi. uburozi Ubwansi. ubwase shaka batuhagarara Achia kwa uburozi urozi. Hapa uchawi. abarozi baruzuye Na mtu wa chawi anajaa. nibo gusa Ni tu pekee. turagendana Tunatembea pamoja. turicarana Tunakaa pamoja. turasangira Tunachangia. turaririmbana. Tunaimba pamoja. uburozi Lakini wachawi. wibaza abarozi Unafikiri wachawi? ntabwo ari abarozi Sio wachawi. bakoresha imiti gusa. Wanatumisha madawa. hariyo abarozi Wana wachawi. mu kurogana Kakuroga. amajambo Kwa maneno. akaroga umutima wawe Wanaoroga. ugasanga abantu bahita baraheba Unakuta watu wa ibikorwa by'Imana wanaanza kutumaza. kubera uburozi bw'amajambo. Sababu ya urozi, uchawi wa maneno. uburozi Uchawi. niba hari uburozi bubi Ni kama pale uchawi mbaya. bakubwira amajambo mabi Mabaya. uburozi bubi Uchawi mbaya. basanga baririmbyi Unakuta waimbaji. bariko bararogana Wale wote. ntukore ibikorwa Usitende haya. ntujye gusenga Usitende kuomba. abakozi b'Imana Watumishi wa Mungu. barimo uburozi Wako ndani uchawi. data ni mubi Na fulani mbaya. data ni watonye Fulani ndio anapendwa. Ndio iko juu. n'uburozi Ni uchawi. n'uburozi Uchawi. abantu ugasanga Unakuta wengine. bariko bararogana Wako ndani ikorale Ikwaya. ikisambuka Ina uhai. ishengero Ikanisa. igomba risambuka Libomolewe. ibari binini uburozi Hiyo ni uchawi. ubyumvise Kama ni agakomere ku mutima Amesana agacapfa anakufa. ingufu zo gukora Imana zigaca zihera Zinapotea. kubera iki Kwa sababu gani? uburozi Urozi au uchawi. abaririmbyi Waimbaji. abarozi Wanaodai wa roho. abakozi b'Imana Watumishi wa Mungu. harimo abarozi Wanaodai wa roho. ishengero Kanisa. hariyo abarozi Abarozi. Imana itara Mungu atusaidie. abasenzi Kwa abarozi baruzuye Abarozi wanajaa. bagenda barogana barajambo wanarogana kwa maneno. yisuzume turabe kamera yiwe Tabia yake. Ubwansi. ubwasi Intonganya. ubwasi abantu barankana we Kwa Mungu wadui. yesu we Yesu. hari umuntu wicaranye ngaha Wana watu mnakaa pamoja. birata baramukunda Wanafikiri wanakupenda. ariko utambutse Lakini acagagara aratuma anaendelea kusema. ubwasi akira kubona uronsa akazi Angaona tu nafasi. akira kubona uronsa akazi Anapata kazi tu. akira kubona wambaye neza Tunafaa vizuri. akira kubona uronsa icumbi Unapata chakula. akira kubona uronsa imodoka Unaona unapata akira gari. kubona urongoye Unaona unaongoza. Unaolewa unaoa. akira kubona uronsa ubuzima Unaona mchumba. Wivu. ubwampanyi Wewe wadui. urimo Uko ndani. uri mu baririmbyi Uko katika wambaji. ubwampanyi uri mu bakozi b'Imana uri mu ishengero wicara n'abantu baririmba n'abana
mwebwe mwese Nyote. igituma Ninasababisha. niko ndabasenge Niko naombea. ngomba ko muhezagirwa Nataka nyote mbarikiwe. mushake munsumvye Mutake mnizidi. mutere imbere Muendelee. mutunge Uwe na utajiri. muranigwe Uwe na mafanikio. muhezagirwe Mubarikiwe. nzoshapura Nisitakasirika. ngoroko nagusengeye Makwani liko wewe. ntakompa amazi Akosipa maji. yanyuma wewe Unibe. anizoyampa iyakishije n'ahandi notekero bosikero haleluya